Le destin est un pont coupé sur lequel on marche. La vie, c'est l'envers des destins, comme le dessous de pont. Je marche, avec parfois ma sauvagerie de préférer la compagnie des grands bateaux à la petite compagnie humaine. Le cerveau est un globe triste. Chaque pensée qu'on enfourche, le temps avance seul sans l'espace. Le galop piétine, c'est qu'on est devenu un mort. La vie est le souvenir qu'on est mort. D'un moment où l'espace court avec le temps en même temps, comme avoir l'image et l'écriture, les deux. On ira du long musée des requiems au musée lapidaire. On ira près de la convocation d'Artaud qui convoquait le feu. Une fois les vierges tombées des niches d'oratoire, reste dans leur dos le bleu marial qui a déteint. On ira mort étudier le comportement des astres comme vivant celui des fourmis aux saisons noires. La mort est la dernière métamorphose qui ne parle plus que d'elle, métatexte sans texte. C'était vivant qu'on pouvait passer de cigale à viking et qu'il y avait plusieurs portes. On écrira main couverte comme fellation suce et bouche close. L'histoire, le destin collectif comme boire le vin au même verre tous. L'histoire, notre mission main nue, on ne sait pas l'accomplissant qu'on l'accomplit. Le destin, la prestation à six mains, six doigts, pieds, et pupilles, et soleil, et cœur, à 6 milliards de mains, et même quand on croit retirer sa bénédiction chacun.